Josie, Jack, and Jamie Hinco, Sikat and Almario family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jeng Castro, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela and Eric Alianco, Juanito Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Jose, Nerio and Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Michelle and Prince Tamandong, Kennard and Ann King, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Ning Paharit, Ronnie Gatus, Juanito, Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Cuenco, Malig and Serrano family, Kim Maricar, Yuan and Marshall Mariano, Randy, Mitoni and CJ Febrero, Bailen family, Hermisa and Andrew Maninang, John Paul and Catherine Maninang, Maxen Chua, Fred, Harold, and Kenny Kayanan, Ruel and Carmen Bautista, Angel and Ines Gozum, Joe Rivera, Jomar and John Matthew Rivera, Mark, John and Rivian, James Pineda, Kenneth, Joey, and Joshua De Leon, Miguel Ochondra, Winchelle and Jasmine Magtoto, Crisalin and Siam Ignacio, Luisa David, Catalina Cunanan, Jesusa David, Lourdes Ligayo, Joseco family, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Maris Malit, ding pamilya nang Agustin Mendoza, Benedicta Coronel, Aniceta Bituin, Macario Mendoza, Feliciana de los Santos, Willie and Tess Payawan, Christine Joy Payawan, Jimmy and Lou David, Sherry Baile Duton, June Tolentino, Orling Fajardo, Payawan family, Menandro Presilas, Kayanan family. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick, and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule. Pai and Kir Santiago, Soriano family, John Sebastian and Kim Jacob Soriano, Marilyn Hinco, Nel, Eileen and Ferdy Nuki, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Jay and Tay Ocampo, Leo and Ruth Manlutak, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Iran Clear Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Eren Remedios, Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, BM Tonton Torres, John Patrick and Jasen Paul Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Jose Marie David, Crystal Jane Sason, Ed Christopher David, Betty Ong, Rosie Yumul, Mark Henner Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Arnold, John Wilfred and Yvette Sales, Dolor Heidi and Lutgarda Sanchez, George, Flora, Dave, Michael and Nancy Tambalo, Teresita Roque, Pilar Ocampo, Fredelito and Fatima, Judith Ruenzo, Frances Joy Ocampo, Imelda Galura, John Paulo, Ralph Malcolm, Joan and Edgar David, Yuan Francis and Yuna Claire Joseco, Clarice and Remio Serrano, Danilo Kayanan, Clarissa Clemente. Para king malagwang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Kate Villa, Orit Opstein, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Francisco Kayanan, Lori San Antonio, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Rosario Gilas, Venus Cruz, Abreta and Laika Manlutak, Brigida Lansang, Nelson Lansangan, Emily Nunag, Helen Bocolos, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Euprasia Valencia, Ricardo Cortez, Abelina Ramos, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Permin Manansala, Jeneline Bibera, Lilian Sembrano, Romeo Jordan Alonso, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Dr. Lance Garcia, Epipania Liangco, Melchor, John John, Jaime, Reynaldo, Christina David, Annalisa Liangco, Angelina, Victor, Myra and Martin Tantenco, Flora Tambalo, Roger, Marites, Margarita, Jubel Arash, Ashley Isabel Sebastian, Teresita Roque, Edelwina Roque, Dionisio Cuenco, Edelberto Gosioco, Jean Chamson, Helen Tantenco, Roger, Marites, Margarita, Jubel Aras, Ashley Isabel Sebastian, Ernesto and Elizabeth Sanchez, Erwin Malig, Josie, Maxine, Patricia, James Alindogan, Joseph, Jane, Bas, and Jaja Arcila, Rico Escasinas, Daisy de los Reyes, Virgilio David, Karen, Belen, Rodolfo Malig, Josefina Alindogan, Mary Jane Azanya, Alfonso John James Alindongan, Joanna Maxine Alindogan, Joanna Andrea Alindogan. Para king kapayapan ding kaladua da di Nolasco, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Ben, Raul, Lina, Renz, Milagros, Pedro, Paula, Rico, Permina, Pedro, Marshall, Godofredo, Jomer, Aleo, Adela, Manya, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sonny, Melinda, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Atanasia, Bienvenido, Marilyn, Anastasia, Marlene, Roel, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Mario, Lani, Tess, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicissimo, Prudencio, Rosa, Gintu, Rodolfo, Jolan, Lucia, Lucy, Pacifico, Senior and Junior, Estrella, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenio, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Crescencia, Parasing, Adoracion, Elfreda, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Hamong Osegiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medala, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Rapi, Randy, Charlie, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Crisanto Junior, Pedro, Caridad, Crisanto Senior, Reynaldo, Avelino, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Eni, John King, Dominga, Pedro, Catelina, Ernesto, Milagros, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Arsenia, Jose, Dominador, Faustino, Reynalda, Perlita, Virginia, Fortunato, Beatriz, Salvador, Wilfredo, Simeon, Maria, Reynaldo, Rosalin, Raquel, Kulas, Joan, Danny, George, Bening, Rosalina, Andres, Barang, Jerry, Paz, Lowell, Maria Hedy, Jose Pablo, Leon, Nestor, Aniceta, Jose, Santiago Kayanan, Danilo, Olivia, Eduardo, Elizabeth, Maureen Juanitas, Arnold, Virgilio, Rita, Rufino, Albertini, Justin Angel, Antonio, Lucila, Greg, Remedios, Freddy, Conrado, Teofila, Aurelia, Joselito, Alejandro, Lourdes, Mariano, Eduardo, Willie, Santos, Ildefonso, Veneranda, Reynaldo, Milagros, Josefina, Alma, Celerina Kayanan, Alejandro, Benita, Regina, Pay, Angelica, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, masaya tamu pung makatipun anting metung a familia, ban pasalamat at purian ya ing Ginung Dios king pamantabe na at pamanyaup na kekatamu kaniting panahun ning pandemya. Ganakan na pu saguli at sisian ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkaks ta pung miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, saupan mu keng makakilala king Ginu ming Jesucristo, kapamilatan na ning pamakirake mi king mismung bie nang mitmung lugud angga king kapupusan at king alang kaimutan nang pamanyuyu, pati na king kayang krus. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Dininan na kung pamanalastas ning Ginu, at e ku linaban o ginulut keya. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambanganan inyang inumis da ku, inyang sepulyut da ing balbas ku, at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra e na ku ananu balang, uling ing Ginung Dios yang kaku babie kasaupan. Siniknangan ku ing lub ku ban apibata ku la. Balu ku king milako ing kakung dangalan, uling ing Dios malapit ya at patunayan na king ala kung pamikasala. Atin masikan a lub a bisang magdalum kanaku? Bustan yung munta kami king husgadu, pabustan yung karin misampang demanda. Ing Ginung Dios ya ing mismung maglualu kanaku. Ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie. Maglakad ku. Kaluguran ke ing Ginu, uling pakiramdaman na ku neng manalangin ku. Inya ya ing kanakung ausan, anggang atin kung pangisnawa. Itamu ngan pu. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie. Maglakad ku. Inyang miras ku king bingit na ning kamatayan, tatalnan na ning Sheol ning karinan, mikatmuan kung takut ampong kaligaligan. Kanita minaus ku king lagyu ning Ginu, ngaku, O Ginu, pagparalampu ku, iligtas mu ku. Itamu ngan pu. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ning mabie. Maglakad ku. Mapaglunus ya ing Ginu at makatuliran. Ing kekatamung Dios, Dios yang malunusan. Ingatan no ning Ginu detang alang akarapat. Inyang atyu ku king panganib, ya ing kanakung sinagip. Itamu ngan pu. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku. Linigtas na ku king kamatayan, ing lua ku mamagus pinulis na ngan, at e na ku pepaburen merayig king kabiguan. King arapan na ning Ginu, karin ku mabibie-bie. Itamu ngan pu. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, nanung kuwenta na nung sabian na ning metung a tau, atin kung kasalpantayanan, dapot ing dapat na, e naman patutuan iti? Akabus ne kaya ning anti kaniting kasalpantayanan? Alimbawa, ating kapatad a mengailangan imalan at alang apangan. Nanung kuwenta na ning sabian mu keya, saupan na ka sana ning Dios? E ka pa'y dimla at mangan ka sanang masalese. Nung e mu ne man dirinan imalan a isulud na at mangan ka, at isulud na at kanan a apanulu nang danup, makanyan ya naman ing kasalpantayanan. Nung bukud ya mung pamaniwala, dapot ala ne mang dapat a mayayakit kambe na, kasalpantayanan yang mete. Dapot atin namang sasabing, ika atin kang kasalpantayanan, aku naman atin kung dapat. Ing ipakibat ku naman keya anti kaniti, ipakit mu kanaku ing kasalpantayanan mung ala nanumang dapat, at ipakit ku naman keka king kapamilatan da ring dapat ing kanakung kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Para kanaku, ing bukud kung apagmaragul, yapin ing krus ning Ginu tamung Jesucristo. Uling king kapamilatan ning krus na, ing yatu mete ne para kanaku, at aku mete na ku king yatu. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Linakad ya i Jesus kambe da ring kayang alagad, papunta la king balen ning Cesarea de Felipe. Kabang lalakad la king dalan, nganang kinutang Jesus karing alagad na, "King palage da ring tau, ninu kanu aku?" Ngarang mekibat, "Sasabian da pu ring aliwa king ika i Juan a Maminyag. Sasabian da man ding aliwa king ika i Elias, at sasabian da pa ring aliwa king metung ka kanu karing propeta." "Dapot ikayu," nganang kinutang Jesus karela, "king palage yu, ninu aku?" Mekibat ya i Pedro, "Ika ing Kristo." Kaybat na nita, penabilin na karela king e ra panyabian nung ninu ya. Pigmulan na lang tirung Jesus ding kayang alagad, ngana, "Sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak ning Tau, isakwil de ring makatuanan ning balen, ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba, papate re, dapot king katlung aldo, subli yang mie." Malino nang sinabi karela iti. Kanita kelilwan neng Pedro i Jesus karing alagad at tinutul ya king sinabi nang Jesus. Dapot inarapan na lang Jesus ding alagad na at sibianan ne i Pedro, ngana, "Dumayu ka kanaku, Satanas! Ing isipan mu e king Dios, nune king tau." Pelapitan na lang Jesus kaya ring dakal a tau ampon ding alagad na, at ngana, "Nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman," ngana karela, "payalyan ne ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninuman magnasang sagip king bie na, abating ne iti. At ninuman kabatingan king bie na king uli ku, at king uli na ning mayap a balita, akit ne iti." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Nandin misa nanding abak, sibukan ku pung mighomilya kening pulpito. Uling pekisabi da ri ding Apostolic Nuncio, ing peka-ambasador na ning Roma kekatamu, inyang binisita na ku. Subukan mu keni, ngana, maghomilya. So, gewa ku pu nanding abak. Ngeni palage ku, bisa kayu mukyat ku karen? Bisa kayu? Or keni na ku mu? Keni na mu? Okay, keni na mu. Nung ali, mangasyas ko batal keni. Sa mitulwanan kong wawa, pota magsalita ku king babo. Keni na ku mu pu, yan naman pu. Panupaya yu pu, keni na mu. Okay. Ing ebanghelyo tamu pu ngeni, ibat ya kang San Marco, chapter 8, verses 25 to 35. Minsan a aldo, ing Ginu kayabe no ring kayang alagad, mamasyal la. Kaybat bigla nong kitnan ning Ginu. King sasabian da ring aliwang tau, king palage da ring aliwang tau, at king palage yu, ninu aku? Ninu aku? Ita ing kutang na ning Ginu. Bali pu, importante ing kutang a ini. Ninu aku? Minsan pu atin kung ka-text. Oneng linto, e ya linto ing lagyu na. Number ya mu ing linto. Istung ating mag-text makanyan kanaku, e la alto ing lagyu, number ya mu, e ke pansin, e ke man basan. Oneng atne kakulit. So, pekibatan ke pu ining mag-text, simple mu ing pakibat ku. Ngaku kaya, "Who you? Ninu ika?" Aru, mekibat ing ka-text ku, migagulgul ya. "Ya mong, kelinuan mu na ku, bira mu ku lagyu, makanyan ka, mangalinuan ka." Uli pung atna kaimportante nung ninu itamu. Nung ninu itamu, keni ya pu magbasi ing kabaldugan na ning bie tamu, ampo ing tula kamtan tamu king bie tamu. Ninu itamu. Para king Ginu, e na kailangan kutang ninu ya, balu na na ninu ya, anak ne ning Dios, tagapagligtas. Ay, Dios ya pu, e na kailangan ing sabian tamu nung ninu ya, e na kailangan ta, milabas ya, Dios ya. E na na kailangan pu ita. I Simon Pedro, e na naman kailangan ninu ya. Balu na anggang marupuk ya, anggang bulu-bulusuk ya, yang pinili na ning Apung Ginung maging mumunang obispo at talipamuna da ring kayang alagad. So, balu na naman ninu ya. Anya ing talagang hamun niting ebanghelyo, wa pin ing pakibatan taya ninu itamu. Ninu itamu. At atlung paralan ban kanita apakibatan taya ing kutang a ini. Mumuna, dapat balu tamu nung ninu itamu. At makananu tayang abalu nung ninu itamu? Well, base keng panlalawe mu keng sarili mu, at base keng panlalawe da ring aliwang tau keka. Dapat mitutugma la reta, e la miyaliwa. At potang abalu mu ninu ika, at potang ing sasabian da ring aliwa nung ninu ika mitugma la, kanita ya pa mu lunto ing sarili mung pangatau. Minsan atin kung kakaluguran madre, kitnan na ku ketang dati ku pung parokya. "Father," ngana, "agpang pu karing sasabian da ring tau, ninu kanu aku?" Ing balu na kasi keng sarili na, mapanyaup ya, maganaka ya. Pero aliwa la sasabian ding tau, aliwa la pamangilala kaya. Kitnan ke, sabi ku, "Talaga, buri mung abalu?" ngaku. "Ay, opu, Father, opu. Nanung sasabian da ring aliwang tau kanaku?" "Talaga, buri mung abalu?" "Opu, opu," ngana. "O, ining sasabian da ring tau keka," ngaku. "Matapobre ka, mapanagkas ka, you are nothing but a cheap copycat." Kasabi ku kanita, mimua ya at e na na ku pekisabian pasibayu. Uling e na atanggap ninu ya agpang karing aliwang tau. Ing balu na mu ninu ya agpang keng sarili na. Neng kai pu, makanyan e, e mitutugma. Neng kai isipan tamu, biasa tamu. Pero ing lawe da ring aliwang tau, kabud ta na mayabang at mayangin tamu. Neng kai lawe ta king sarili tamu, masanting tamu, malagu tamu, pero lawe da ring aliwang tau, kulang tamu mu pansin. So, ninu talaga itamu? Potang magtugma na, e na mialiwa ing lawe tamu king sarili tamu, ampon lawe da ring aliwang tau kekatamu. Minsan pu, pagmayabang na ku ning metung kung parokyanu kening kakaluguran na. "Balu mu," ngana, "ing pari mi atne kaganaka." Kaybat kitang na nining kasabi na, "Ninu ing pari yu?" ngana. "Ay, ita i Apu Raul," ngana. "Hey," ngana, "i Apu Raul, kasungit na nita," ngana, "kakain na nita," ngana, makanyan. So, atin ku pang bahagi ning pangatau ku na e pa tutugma. Potang metung ne mu, ing lawe mu keng sarili mu, ampo ing lawe da ring aliwang tau keka, e na mialiwa. Kanita me pa akit ing tune mung sarili. Kanita mu pa mu talagang abalu ninu ika. Amen? Amen. Kadua, ali mu itang balu me ing sarili mu, nune balu meng tanggapan nung ninu ika. E mu na lilingad, matula meng tatanggapan nung ninu ika. Atin ku pung kakaluguran kanita, kinasal ya. Watan yang kasal ne, ya pa mu rin ing bie na. Ay, nanu ne, mapagbarkada ya pa, miminum ya bengi-bengi, mumuli yang ganing-aldo, ala yang pakialam keng asawa na. Makanyan ing bie na, makanyan kilala na keng sarili na. Bigla yang menganak ing asawa na. At ing primeru nang anak, babai ya pa mu ing pangane na. Anyang atala ne ing anak na, abay, bigla yang migbayu. Aisip na, ay, atin na kung responsibilidad ngeni. Kailangan keng sesen ing anak ku, kailangan keng lingapan ing familia ku, kailangan kung manintun obra, kailangan kung magbayu. Anyang ikit ne ing anak na, kanita na patinggap ing bayu nang pangatau. Aliwa na ya ku ngeni, ngana, atin na kung responsibilidad, atin na kung interes kening anak ku at kening familia ku. Anyang tinggap na ninu ya talaga, kanita ya pa mu meging magumpisang masaya at makabaldugan ing pamibie-bie da anting miasawa. Amen? Amen. So, maliban keng kilala me ing sarili mu, dapat agyu mu ya mu naman tanggapan ing pangatau mu. Katlu, e mu ya mu balu ing sarili mu, e mu ya dapat balung tanggapan ing sarili mu, dapat biasa ka naman gawang aksyon na depende keng tune mung pangatau. Biasa kang gawang mayap a dapat agpang king kekang pangatau. Bale pu, metung kasaman ku kareng tau. Potang sabian na ning metung kakaluguran, "Pasensya na kayu, makanyan ku mu talaga e." Makanyan ya kanu talaga, pasensya na kami. Nanu, gayang makanyan? Ala neng upayang magbayu? Okay, makanyan ka talaga, pero kutang, masaya la ring aliwang tau keng makanyan ka. Masaya ing Apung Ginu keng makanyan ka. Akakit mu lang alang masaya keka, pagpilitan mu, "Pasensya na kayu, makanini ku talaga, nung e ku agyung tagapan." Tapos, ali, ali. Atin kang upayang magbayu. Atin kang karapatan gawan ing dapat mung gawan. Anak na ka ning Dios, e ka mu kabud makanyan. Atin kang upaya, kapangyarihan ibayu ing sarili mu, baka maging kalugud-lugud karing aliwa, ampon king Apung Ginu. So, e yu sasabian, "Ay, makanini ku mu talaga, nung e ku atanggap." Ay, sagapan ta kasi tung mu. Ali, e ka makanyan. Anak na ka ning Dios. Atin kang upayang magbayu king sarili mu. Amen? Amen. Tauli pung kwento. Minsan ating metung babai, tagapisamban ya, mete ya. At uling talasimba ya, dire-diretsu yang minukyat banua. Bala na lungub ne king pasbul ning banua, anyang sebatan neng San Pedro. "Sagli, sagli. Bayu ka lungub, metung kutang," ngana. "Ining kutang ku," ngana San Pedro kaya. "Ninu na kasi ika? Ninu ika?" Nganang San Pedro kaya. Tandanan ye pu ini, metung ya karing kutang nang San Pedro kekayu potang mukyat ko banua. Kaybat ing babai nyang dimdam ne ita, bigla yang meragul salu. "Ay, San Pedro," ngana, "nung sisimba ka aldo-aldo, kilala mu ku. Aku itang makalukluk keng primerung luklukan ning pisamban, involved ku king parokya, parati kung sasaup nanu man proyektu na ning parokya. Ay, aldo-aldo pu sisimba ku king pisamban mi." "Ay, nako," ngana San Pedro. "E ku man kukutang nanung relihiyun mu or nu ka sisimba. Ing kutang ku keka, ninu ika?" Minisip ya ining babai. "Ay, San Pedro," ngana, "aku pu itang ima da retang atlung cute a anak. Ay, nu pu kabibu reng anak ku. At nu kagaling, honor roll la parati king eskwela. Parati lang mipaparangalan king eskwela da," ngana. "Ay, nu, makatula la retang anak ku," ngana makanyan. "Ehe," ngana San Pedro. "E ku man kukutang pilan ka ya anak. Ing kukutang ku, ninu ika?" Minisip ya pa ing babai. "Ha, San Pedro," ngana. "Aku pu ing asawa na ning congressman keta kekami. Ay, mayap ya pu ing asawa ku, buri de, palati yang manyambut keng eleksyon, ana ne pu karakal pepagawang tete, ne karakal pepagawang hospital, anu karakal deng scholar na, ay, kalguran de pu ing asawa ku, i congressman," ana. "Ha," ngana San Pedro. "O, e ku man kukutang ninung asawa mu e. Kukutang ku, ninu ika?" At ala neng balung pakibat ining babai. Kaybat nganang San Pedro kaya, "O sige," ngana. "Ibalik da ka king yatu, pakibaluan mu pa nung ninu talaga ika." Amen? Amen. Tauli pung punto. Atin tamu pung kasabian keng Pilipino na kalabaw lang ang tumatanda. Damulag ya mu ing tutua. Itamung tau, basta't migising ta ning abak, parati kanu atin dapat bayu kekatamu. Atin tang bayung akikilala keng sarili tamu. Nung ala nang bayu kekayu, luma na kayu. So, dapat aldo-aldo ating bayu kekatamu. Ini pung milabas a atlung banuang pamiyabe tamu. E ku pu balu nung kilala da na kayu or nung kilala yu ku. E ku pu balu, e ku siguradu nung talagang balu da na kayu or talagang balu yu ku. Makanini pu kasi. Neng kai gagawa tang proyektu, magumpisa tang mialiwang bage keti king parokya, mialiwa ta gagawan. Neng kai pu ating kokontra. Ini pu ing sabian ku. E gana-ganang proyektung gewa ta keti king parokya. E gana-ganang gagawan tamu keti. Ing balu ku pu, ing isipan ku, panwalan ku, e gana-gana para king ikasulung ning kekatamung parokya at para kekatamu ngan. Ala ku pung gewa na pansarili mu. Ali pu, ali pu. E gana-gana, lakwan ku ngan keti. E gana-ganang gagawan tamu para king parokya, para makinabang la ring mas dakal. Tamu pu ing para kanaku. Panupaya yu pu neng kai siguru, uling e da ko akukutnan, e ku ainyad ing panig yu, or nanu ing balak yu. Panupaya yu pu, patawaran yu ku pu kanita, sana intindian yu. E da ko pu pwedeng kutnan ngan. E da ko pu pwedeng panayan ngan. E da ko pwedeng konsultan ngan. Maygit ta pung 25,000 people keti Betis. 90% Katoliko. E ku pwedeng kutnan da ko tunggal-tunggal. Panupaya yu pu. Patawaran yu ku kanita. So, ing isipan tamu, nanu mung makasanting para king mas dakal kekatamu. Nung e yu pu aintindian ita, e yu atanggap, panupaya yu, milele kayu. Kaya pa? Kaya pa. Okay. Bie ku ne pu ing assignment. Ini pu ing assignment tamu bukas. Kagising yu pu bukas abak, marap ko king salamin. Kaybat aduang daliri, makanini. Aduang daliri. Patung ye king, nangus kanini? Kanuan. Kanuan. Sabian yu, ninu man aku, nanu man atin ku, kaluguran na ku ning Dios. Talakad ta pu. Gawan taya. Practice taya. Okay? So, kagising yu pu, marap ko king salamin. Arapan ye ing salamin, nanggang e ku pa menimu. Lon ye ing sarili yu, pakisabian ye ing sarili yu keng salamin. Aduang gamat, itangan pu, aduang gamat. Okay? Patung yu king kanuan yu, at sabian yu, ninu man aku, nanu ku man Kaluguran na ku ning Dios. Okay? Once more, with feelings po. With feelings, talagang panamdaman ya. Ninuman aku, nanu ku man, kaluguran na ku ning Dios. Amen. Amen. Ipasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Idaun tala pu ring sabla tamung panalangin at nga tamung maus king Dios, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, ume ka at saupan mo ring e makakilala king karelang Talapagligtas, at ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at saupan mo ring kulang a tetagan, mibiebie agpang king karelang kasalpantayanan, at ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at saupan mo ring alang sapat a imalan a asulud at kulang a pamangan, ban apawi ing karelang danup aldo-aldo, at ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at saupan mo ring manatiling alang pansin king kasakitan a makapadurut karela, at ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami.